Saib hmoov txij nkawm rau tus muaj lub npe hu hais tias Huas Xeem Xyooj. Koj kaw lus rau kuv hauv Messenger hais tias koj tus txiv mus tham tau nej ib tug txheeb ze. Tam sim no nkawd sib sib tham ces tus poj niam ntawd yuav los thawj koj tus txiv li, ua rau koj nyuaj nyuaj siab kawg kom kuv pab saib no ces kuv qhia li no rau koj nawb, kuv twb saib tag lawm os. Koj tus txiv nws yeej yog koj txij koj nkawm nawb, es koj tsis txhob muab nws nrauj os. Kuv qhia rau koj hais tias koj yuav tau ua ib tug niam tsev zoo, ua lub siab ntev, txhob cem nws, vim yog muaj xyob txhiaj los yob hauv neb lub neej thiaj li ua rau neb tsis sib nkag siab thiaj ua rau koj tus txiv nws ua li no rau koj, tiam sis koj txhob tu siab, koj yuav tau ua ib tug niam tsev zoo tuav koj lub neej kom khov. Muaj ib hnub yog koj tus txiv ntawd nws tsis pom koj zoo lawm tiag, nws muab koj nrauj kiag lawm los txhob tu siab, yog nws yog tus nrauj koj ces yam phem phem ntawd nws dhau mus lawm, koj mus ua neej yav tom ntej thiaj li kaj siab thiab koj thiaj li mus tau lub neej zoo nawb.